Wel, croeso nôl ato ni yma I gylch y gwartheg, a mae'r dosbarthiadau yn dod rhif y gwlyth, a wy'n cael cwmni Ywain Morgan o Aberteifi nawr ar gyfer y dosbarth nesaf. Siwr wyt ti, Ywain? Very good, diolch chi. Wy'n dda iawn, eich braf I weld ti yma yn y ffairi, a mae'n neis bod mal yn I to. O, di yma'n braf I yma, wastad bod braf I ddod yma. Wyt ti wrth y fodd, man, wyt ti'n wyneb cyfarwydd yn y cylch gystadlu efo Dai Thomas? Chi'n dîm da? O, odyn. Ers blynyddoedd, ych chi wedi bod yn dod yma, bod ni'n nai'r sioe haf? O, dyn ni wedi bod yma ers... O... Amser ni 20 dechreuais I sioe wan. A wedi dal ar byg. O... A na beth yw enwaith ti'n dechrau? Ie, ti'n moyn... Ti'n mynd ato fe trwy'r amser. A pan ych chi'n cael y llwyddiant fel ych chi'n cael yn rheoledd a wedi ennill wrth gwrs hwnnw yn y ffair. Ydyn. Mae'r wefr na, mae'n rhywbeth eisiau o hyd ag o hyd, ynddo we? Ydy, ych chi'n bod. Mae fe'n anodd I gael, ond amser chi yn ennill e, fel ti'n gweud. Ti'n moyn trial ennill eto. Yn union. A'r dosbarth sydd yma nawr i'r heffrod wedi I magu adref, home bred fel maen nhw'n I alw e. Ie, heffrod wedi magu adref a tair heffer fach o flaen y beiriol. Pwy sydd dan I fan hyn o'r te, Ywain? Mae ni teulu y Davies y feibion o Ceredigion. Teulu Tindrinen, wrth gwrs, ynddo fe? A wedyn mae ni James May wedyn ni. O, mae fe dod o ffordd y Herifford ffordd yna. Ie. A Tim Bodley wedi o Abergyfenni. Trisha James May, hi nillodd y sioe frenhinol yn yr haf. A Trisha the Tim wedyn ni, nath I ennill I chlas yn yr Agri Expo. Yn y hydref yna, gath I cyntaf yn ni. Do fe fyd? Do. So, sa'n siŵr am hanes y drisiad yr un ddi, ond mae'n un bach digon neis. Ydy yw'n nabod y teulu yna, te teulu Tindreinen, Lyn a'r teulu, maen nhw'n cadw biches o wartheg dion, te sal fywch ddidan nhw, a maen nhw'n defnyddio tipyn o'r glas, dwi'n meddwl arnyn nhw tybod hefyd. Ydyn, a maen nhw'n dangos tipyn. O, maen nhw'n wedi bod yn dod yma ers blynyddoedd I gefnogi, tybod, a maen nhw'n stocmen o fri, wrth gwrs. Ydyn. A tair heffer ddaf yn un o flaen y beirniad Greg Willis. Mae wedi cael bore caled. Mae wedi cael bore caled. Hir. Wedi. A chi'n meddwl mae gwartheg dda wedi bod flaen. Ond mae'r safon wedi bod yn anhygoel. O, wedi. Wedi, mae fe wedi bod. Mae wastad yn y sioe yma. Chi'n meddwl mae pob un yn moyn dod i'r sioe yma a'i dda gorau nhw. Wedi. Ti'n boes o'r Alban yn dy lawr o'i sioe nhw. Syth lawr i'r ffair eiaf. Gyda'i gwartheg nhw. Hwna'n gweud rhywbeth. Mae fe'n gweud lot. Odi. Mae fe'n gweud lot bod nhw eisiau dod yr holl ffordd. Odi. Mae pawb eisiau cael y teitr ar garden goch fod hyn yn dyn nhw. Bydden ni'n meddwl cyn bod hir, bydden pobl o'i werddon moyn dy draw. Bydden ni'n meddwl ei gwartheg nhw. Ie, cytuno dati. Chos mae'r safon yma, a dwi'n os ti eisiau cystadlu gyda'r gorau, mae rhaid ti ddod erbyn hyn i'r ffair ia ac i'r sioe fawr yn yr haf ac ati, dy Swm yn gweithio mas bob tro, ond os ti'n moyn cystadlu, mae'n rhaid chi bod yn erbyn y gorau. Dyna ni'r beirniad wedi gweld y tair heffer a wedi cael ei ddwylo arnyn nhw am y tro cynta. Ydy. A fydd e nawr yn ei hela nhw mas I gerdded o gwmpas cyn tynnu nhw fewn i'w llinell. Felly bydd hi'n ddifur I weld pwy eitha hi yn y dosbarth yma i'r heffrod wedi I magu adre. Felly am y tro, Ywain, adw ni bethau yma. Na fe, briliant. Diolch ti. Bydde James May moyn cadw ddi fel bywch bydde ni'n meddwl. Siwr o fod, yn byd, siwr o fod. Dwi'n meddwl fydd hwnna fynd o dan y morthwl. Eblaw yn illedd eithi holl ffordd. Wel ie, mae hynny bosib. Ie, ti'n modd, ond eblaw ni, mi'n siŵr bydde ni'n mynd adre. A dyna ni, mae'r beirniad Greg Willis. I weld yn hapus, mae'n mynd at y garden goch. A James yn hapus yn gyda ni. O, James May yn wyn o glist I glist. Odi. O, mae o wrth I fod. Oedd e moyn ennill hwnna, y clas na bwysig I fe. A chwarae teg I fe, mae wedi tynnu fant. Drychwch arno fe, gorfoledd. Byddai'n gael drink bach yno, mi'n siŵr. Mae e mor hapus. Oni, mae e. Chos fel o'n i'n sôn, mae ennill yma, yn y ffair ia, ddim yn chwarae bach bod rhywun yn dod i'r brig mewn unrhyw ddosbarth. Os chi yn y tri cynta, chi'n ei wedi'n i'n dda. Mae fe'n anodd I mynd yn y tri cynta. A beth yw i na. Llongfyrchiadau mor iawn I James May. Llwyddiant yr haf wedi parhau tan y gaeaf ar dderchog. Diolch I ti, Ywain. Dim problem.